Yeah, you should see the benefits of that. And that will be done. Ningo panga po comment. I think na panga comment nkani ya creative industry. Nikuizane nanu nditu kuti the industry omwe tikayipanga harness bwino as a country to benefit. By the way, we had a discussion with I don't know what is Kaliran, what we Thai Green and his team actually. They came to us to demonstrate that there's more money that can be generated in the form of taxes, in terms of foreign exchange, if we harness this industry. He demonstrated to us the money that he collected. I think he had invited one of the musicians, I think at some point, how much money we had collected as government, how much tax was done. He gave examples of musicians. I'm not a musician fanatic, but he told me about Davido and Wizkid. You get it? People that are actually they're very rich. They have the money out of, actually they don't need subsidy from government. Actually, if we do it properly, we structure it properly, actually it will be government getting more money than maybe we'll be getting money as opposed to for us to giving money to the institution that we have mentioned. So what I want to agree with you, kuti zimene zoti TSS tikhanandu pansi kuti titani kuti the musician natu amene amapanga zisuzo azipanga benefit. I will give you a simple example. Tose maziwa Jacob and Isaac. We all celebrating. We enjoyed actually most of our functions the Maitana. Some of them, I think they have died. I don't think they made the money. I don't think so. That needs to be avoided. Similar case is about footballers. Last week, I think I had a football trophy. I invited the legends. They're struggling. What is it that we can do? I know Professor Sunduzayo Madise, you like football. I know you have some passion for that. Can we do something so that we're able to generate enough for the legends and everybody else that is entertaining by way of either football or netball, and something can be done there. Magamba, I think Magamba za transport, Magamba za minibus, Magamba so za migodi. Takumvan. Tikamba di aunduna amene zimakuza ndi transport komanso ku local government kuti akhale nanu pansi aone kuti tingapange bwanji. Uthenga wanu wamveka. Posiriza ndikuthokozeni abale yanga, ndithokoze amene akutimvera chifukwa cha participation yanu. Sitinaseke kulandira maganizo anu. Bwerani kwa ife ndife okonzeka kuti tilandire maganizo anu kuti tikhalenso ndi budget yabwino ya 2026-2027. Ikhale nditu budget yokwakomera Malawi. Chifukwa mukandanena muchizungu munja, ndicholinga cha president kuti zikola likonse. Ndicholinga cha president kuti wina aliyense Malawi, one town, wogwira ntchito osagwira ntchito, wakumudzi, athe kuziwa kuti Professor Tapita Mutharika akuwafunira zabwino. Akuziwa mavuto a Malawi muno, akuziwa nkhani ya expenditure, kapena kuonongera ndalama mboma, akuziwa kuti ndalama za ujenizo, pepa ndikuyankhula chifukwa ndifunanso ena kutimvera uko, amvenso kuti tikukamba chani. Yere? Aprendetu akuziwa mavuto athu. Ndalama zomwe timaononga, revenue, kusowa kwa ndalama zakunja, kusowa kukwera mtengo kwa mati chongola zanja, kukwera mtengo kwa inflation, kapena kukwera zinthu wazi mitengo kukwera zinthu akuziziwa. Chifukwa wale okonzeka kuti akonze dziko lathu la Malawi likhale dziko labwino la mkakanduchi lokomera Malawi aliyense. Ziko kwambiri. Dziko labwino.
Zikomo kwambiri anduna ona zachuma maplani achitukuko komanso kuonesesa kuti maloko councils akuyenda bwino. Tiaombere m'manja a Minister of Finance. Tiaomberenso m'manja Secretary to the Treasury. The Minister of Finance, Economic Planning and Decentralization, Honorable Joseph Machola Mwanamveka. The Secretary to the Treasury, Dr. Cliff Kenneth Chiwunda. The Governor of the Reserve Bank of Malawi, Dr. McDonald Mafuta Mwale. The Commissioner General of the Malawi Revenue Authority, Mr. Felix Tamblas. The Principal Secretary for Decentralization in the Ministry of Finance, Economic Planning and Decentralization, Mr. Peterson Ponderan. The Accountant General, Mr. Sunganan Mandala. The Director General National Planning Commission, Mr. Frederick Changaya. The Chief Executive Officer of the Bank Association of Malawi, Mrs. Lines Mkungula, and your team. The President of the Institute of Chartered Accountants in Malawi, Chartered Accountant Daniel Jere, and your entire team present here. Representatives of the business community are led by the CEO. Omwendo kuzana ndi kumva maganizo a anthu pangani yokuzana ndi zomwe akuganiza kuti zikhale mu ndondomeko ya zachuma ya mchaka cha 2026 komanso 2027 amene amaliza ndi kuwangula komanso kutseka zokambirana zimene zizi ndi anduna a zachuma amenenso anatsogolera mwambo umenewo, ndipo panali zinthu zingapo zimene anapempha anthu amene anali mu chipinda chino kuti akuyenera kuti ayankhepo. Anati isangokhala mkumano ongonena kuti ayiboma musagwiritse ntchito ndalama zambiri kapena iyayi onetsetsani kuti mwina mwachepetsa zinthu zakuti, koma amafuna kuti pakhalenso mayankho amene athandizire kuti iwo akamakakhazikitsa ndondomeko ya zachuma ikhale yokuti yakhala yothandiza kwambiri. So RIN akhale akubwera posachedwa pompa kuti timve kuti kodi nkhani zikuluzikulu zomwe zakambidwa kwambiri zinali zotani. Mwina ndingomva maganizo kuchokera kwa RIN, tolankhani wathu woyang'ana nkhani zimenezi zamalonda RIN. Msonkhano umenewo wachitika kapena mkumano umenewo wa maola opyola atatu tsopano. Mwina mfundo zazikulu zimene zakambidwa ndi zotani kuchokera kwa anthu amene amapereka maganizo awo? Kwambiri tu mfundo zimene zatuluka muzokambirana zimenezi zikukhala ngati kuti zikuyika nthenje pakuti boma liyesetse kuti lipange misonkho yoti ithandize kuti Malawi asapsinjike, komanso nthawi yomweyo ikhalenso kupeza ndalama zokuti zithandizire kukonza chuma cha dziko lino, komanso kuthandizira kuti boma lizitha kupeza ndalama za misonkho zosangothandizira kulipira anthu kapena kupeza ngongole, koma zizipitirira pamenepo kuthandiziraso kuti boma zitha kukhala ni ndalama yopita patsogolo ndi kupanga zitukuko za dziko lino, zimene ndalama zimene zimafunikira kwambiri mu ndondomeko ya chuma ya dziko lino. Kuti tikakang'ana ndondomeko imene nthawi zambiri imakhala kuti ikukhala bendiyo ndalama ina yoperewera, chifukwa nthawi zambiri ndalama zimene zimapezeka mmenemu zimakhala zokuti pamakhala bei ina imene timadikira kuti tiyang'anire kuti atithandizire amene abale athu aukazembe amene amatithandizira ndi kutonjezera ndalama imeneyo. Ndiye chimene chikufunika apapa nchokuti pali zokambirana zimene zikuthandizira kuti tione kuti tipita bwanji chitsogolo, komanso boma likamapanga ndondomekozi zikhale zokuti zikhale zomverera kwa onse Amalawi azione kuti ziyathandize, komanso tikang'aniranso anthu azamalonda aonekenso kuti nawonso zikuwathandizira kuti azitha kupanga ndithu kandi katundu ochuluka kuti athe kutumiza kunja, kuti ndalama ija kunja ija inayonso ikhalenso ikupezeka mochuluka kuti ithandizire dziko lino. Ukayang'ana zofotokoza za magulu osiyanasiyana, panali nkhani yokhudzana ndi ICAM amene anabwerapo anakamba nkhani zokhudzana ndi misonkho. Mwina tankutambasulapo pang'ono, mwina anthu nkumvetsetsa kuti kodi akupempha kuti kuchitike zotani ku ndondomeko ya zachuma imene. Inetu pankhani imene msonkho imene inandipatsa chidwi kwambiri molinganira naso ndi kuti
mfundo zake zikhale zonena kuti ayang'anirenso kuti anthu akhale kuti sakupsinjika kwambiri. Panali mfundo yonena kuti boma lisakhale kuti likupendamira kwambiri kapena kudalira kwambiri msonkho umene timati pay as you earn. Msonkho uja amalipira wina aliyense amene amagwira ntchito, kuti usaganizire kwambiri za msonkho umenewu, ayang'anire patsogolo kuti pali mbali zina zimene zikupanga ndalama mdziko muno koma sizikupereka msonkho. Mwachitsanzo ndikhoza kungopereka mungochita kumwe chitsanzo tikalowa ngati mulimbi kuli kuja kumakhala pa produce market kuli anthu amakhala ndi makontena akugulitsa mbewu zambiri, ndalama mwina zimene akumapanga pa tsiku zimakhala zochuluka. Mwezi uja ndalama ukamatha ndalama zochuluka, chaka chikamatha ndalama zochuluka, koma tikati tione gulu limene lili ambiri mwina sakulipira msonkho. Komano msonkho popeza kuti boma likamapanga ndondomeko zake za misonkho mwachitsanzo wa pay as you earn, posachedwa apa akwezako kuti ayi amene azigulidwa msonkho akhale ya ndalama yofikira yaka, ndalama ija kuikweza pamwamba. Koma mwina tikang'anso ndalama imene tikuyambirapo kuchotsa msonkho ija yokhala ngati kuti mwina pakuchokabe ndalama yochulukirapo, ndi akuti m'malo motero ukhale kuti ukonde umene okolera nsomba yake ikhale imene kuti nsomba yake msonkho ukhale ngati akukonye utambalale ndithu ufikire kumene kuti timati kuma informal markets, kuti anthu amene ajaso azilipira msonkho, kuti dziko lilipire patsogolo, kuti misonkho ikhale yothandizira kuti anthu akhale kuti azithanso kukhala ndi ndalama ina yapadera yoti azitha kuchita reinvest mu zinthu zina zoti zithandiziso dziko lipita patsogolo. Tikhale tikubweranso kwa iwe koma ndaona CEO MCCCI Daisy, we had a conversation about the budget that is coming. You made a presentation and a few quick responses from the minister. What's the impression that you are living with? Well, for us, I think the key issue that we noticed was that he recognizes the importance of the private sector in growing the economy. So even as they're talking about managing expenses, they're really looking at focusing on opportunities that can help us boost the core areas of production. So looking at agriculture, tourism, manufacturing, those are, for me, are the elements that we need to really emphasize on. And as he indicated, we are also aligned with them to actually meet and discuss further some of those details, because as you saw, there was a long presentation that we had, but we were just highlighting some of the areas where we found there was an opportunity. Mwachidule mwatola mozotani anakuchallenge anu kubecherani kuti muzokamba zanuzo musangotiuza kuti musachite zakuti koma mutiuze kuti ngati sichite zimenezo titani kuti zinthu zipite patsogolo. Mwabecheranso nawo kapena? Nangati pamene nakunena kuti tione kuti kodi chuma cha dziko chingakwere bwanji, ndipo ine chimene chinatisangalatsa ndichoti ngakhale makomenti amene amapereka titangomaliza kupanga presentation yathu akuonekabe kuti akutha kuona kuti chuma cha dziko linolo sichingakwere ngati makampani asakugwira ntchito bwino. I think chimene chocho chimene nthawi zambiri timayiwala, chifukwa mwina timatha kuona ngati ndi boma lokha limene lingathe kupanga zinthu, koma iwo akumatha kuona kuti amene amalemba ntchito ndipo amene amapereka misonkho ndi makampani. Nengati makampani asakupanga bwino boma silingapangenso bwino. Tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri amene ndithu ndi Daisy Kambalame kuchokera ku bungwe la MCCCI kutipatsa chithunzithunzi chamene zayendera pa nkhani yokhudzana ndi zokambirana zimene zinali mu chipinda chino. Tikhale ndithu tikumvanso mwina kuchokera kwa anduna amenewa ndithu ndi azachuma kuti atipatse makamaka chithunzithunzi chokhudzana ndi mmene zinthu zayendera mtsiku lalero. Koma kumapeto kwa zolankhula za anduna amenewa azachuma afotokoza kuti ndi khumbo komanso chowinda cha mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika kuti akamazati akutula pansi udindo wake mchaka cha 2030 Malawi adzakhale ali pabwino pa nkhani yokhudzana ndi zachuma. Akuti mmene zinthu zilili pakadali pano akumvetsetsa kuti Malawi ambiri akudutsa munyengo zowawa kwambiri, koma akufuna kuti pa nthawi imene akuchoka mu 2030 nkhani yokhudzana ndi zachumayi komanso moyo wawo udzakhale uli pabwino. Chimene afotokoza anduna chonena kuti mkatikati mwa mavuto amenewa
zachitikanso kuti mukuoneka kuti muli zizindikiro zokuti zinthudi zitha kusintha komanso zinthu zitha kuyamba kuoneka bwino cha posachedwa pompa, kotero kuti kungonena kuti analankhula kunoko anali ochuluka kwambiri, komanso uwu ndiye kuti ni mkumano omalizira weniweni ofuna kumva maganizo kuchokera kwa anthu osiyanasiyana pa nkhani yokhudzana ndi mmene nkhani zimenezi zokhudzana ndi kuti kodi ndondomeko ya zachuma imeneyi iyende bwanji ikhalire ikukhalira. So tikuyembekezera kuti pakadali panopa ndiye kuti anduna abwerera akatenge maganizo amene akuperekedwa kwa anthu osiyanasiyana, akatenga maganizo amene wawa ndiye kuti awaunike kufananiza ndi zomwe wanali nazo, komanso mbali nayi kuyang'ana kuti kodi achite motani pofuna kuti zina mwa zimene zakambidwazi zikhale nawo mbali imodzi ya ndondomeko zomwe anthu amene wawa akhala akupempha. Ndiye ngati ku Blantyre kuno kunali magulu osiyanasiyana, tinakamba kuti mabanki anali kuno, tinakambanso kuti nawo azamalonda analinso konkuno kufotokozera za maganizo awo. Bungwe la MRA nalonso linali mkatimu, akatswiri owerengera chuma amenewa nawonso analinso ali mkati mmenemu kuchita moperekera maganizo awo pa zomwe akuyenera kuti zikambidwe. Nkhani yomwe inalinso yopatsa chidwi kwambiri inali yochokera kwa awo amene ali mu entertainment industry, chizungu chake akutero, akuti akuona kuti dziko la Malawi likutaya mwayi oti lizitha kulandira ndalama zochuluka kwambiri kudzera mu luso limene anthu ali nalo. So ngati oyimba akumapezeka kuti mwina akutsekulitsa maakaunti kaya ndi a YouTube kaya ndi ma Facebook page omwewa kumakatsegula kunja kwa dziko lino, chifukwa kumene koko ndondomeko yotolerera ndalama chifukwa cha anthu amene akuonerera zinthu zawo zimene amazigwiritsa ntchito yukhala ngati ikumakhala yooneka bwino poyerekeza ndi mmene zilili pakadali pano. Ndamati mwina bungwe la MRA ndi Ministry ya Finance komanso okhudzidwa ngati mwina amakra khale pansi aone kuti kodi chikutivuta ndi chani, chifukwa kumaiko kwinako kuli akatswiri amene ndithu akuyesayesa kuchita chilichonse chotheka kuti ndondomeko za kagwiritsidwe ntchito ka luso lawo likupinduliranso iwo. Pamene tikuyembekezera kuyankhula ndi anduna, ndilinso ndi mmodzi wa akuluakulu amene ndithu anabwera kuzatenga nawo mbali pa nkhani yokhudzana ndi zokambirana za tsiku la lero. Koyambirira ndikumbutseni za kuti kodi munaziyimira nokha kapena munayimirira gulu. Ine dzina langa ndi Dr. Fanuel Kenala Bokosi, koma ndinabwera kuno ngati Malawi, komanso kuyimirira mwana wanu kapena ana anu, komanso kuyimirira ananga chifukwa budget tikupangayi ikupanga foundation yamene chuma cha dziko chizayendere ndi amene adzapindule kapena kusapindula ndi ana athu. Ndi malo mwa ananga chifukwa ndinabwera kuno lero. Boma likuti akuyenera kuti akhwimiseko pang'ono ndalama zisatuke zambiri zogwiritsa ntchito chifukwa alibe, koma inu munanena kuti ayi komatu simukuyenera kuti muchepetse ndalama zogwiritsa ntchito, mukuyenera kuti zikhale zili choncho. Tatifotokozereni. Ine ndimanena choncho pachifukwa chokuti vuto panopo ndoti dziko lino lili ndi mavuto ambiri amene tayenera kuti pange solve kapena kuti aletse. Komano mukatenga ndalama zimene timagwiritsa ntchito chaka ndi chaka sizikwanira kumene kuti zigwire ntchito imene monga kuchipatala, za maphunziro ndi zachitukuko zimene. Ndiye kuti tichepetse ndalama zimene boma limagwiritsa ntchito ndiye kuti chitukuko chibwerera mbuyo. Ndikuamvetsa anduna, koma ndikukhupa kuti chimene amatanthauza nchokuti akufuna kuchepetsa ndalama zomwe zimaonongedwa kuti sizikugwira ntchito yake. Ndiye ndimafuna kusiyanitsa kugwiritsa ntchito ndalama pa chizungu amati expenditure ndi zimene umapanga kuti ugwiritse chili cost. Ndiye tayenera kuti tichulutse ndalama zimene zimapita ku zinthu zoyenera. Ndiye pempho langa kwa anduna yenera kuti momoti tichepetse ndalama zimene boma limagwiritsa ntchito, tiyang'ane kuti kumene bomalo ndalama zilipozo limagwiritsa ntchito ndikutiko, chifukwa ndalama zambiri sizikupita kuchitukuko, zikupita kumalipira anthu, zikupita kwa anthu omwe akupanga katangale, olonso mabwana ambiri apezeka kuti anawo akwalipira sukulu zodula. Ndiye akachepetsa ndalama za boma chimene chitachitike nchokuti awawa chifukwa ali ndi ma contract ndalama zawo zisachepetsa. Ndiye kuti
kumene kuti achepe ndikumphika kuti timakangira ntchito zachi tikukoma bridge kunsewu ndi zina zotero chifukwa ndimapempha nduna kuti yayi ndalama zomwe boma limagwiritsa ntchito zisachepe angoyesesa kuti ndalama zomwe zimaonongeka ndi zimene zimabedwa zichepe ndi unali uthenga wanga pamene ndinakhala ngati kuti ndasemphana maganizo ndi anduna. Chabwino tathokoza kwambiri chifukwa cha maganizo anu. Ndimayang'ana kuti kodi mukayang'ana nkhani yokhudzana ndi mayankho amene abwera kuchokera kwa anduna azachuma, mungafotokoze kuti ndi maganizo amene mwapereka mukuyembekezera kuti maganizo amene alemekezedwa bwanji mu budget imene? Ine ndithokoze kuti anduna poyankha pano avomerezana ndi maganizo a anthu ambiri amene analankhula pano. Ndikuyembekezera kuti wakakhala pansi ndi timu yawo ndikuphika maganizo amene ndikuona amene atakhale mbudget ndiotani. Ndikudziwa kuti sikuti zonse zimene zanenedwa zikhozopezeka mbudget imodzi foti panali maganizo ambiri pamudzi pamunga munamvera ndipo sikuti zotheka kuti onsewo angapite mu budget koma ndikukhulupirira kuti anduna apanga chifukwa iwo asimikiza kuti atimva komanso amaoneka m'mayankhidwe mwawo kuti ndagwirizana ndakuti ndiye ndikuona ngati kuti zimene anthu alankhula pano anduna azitenga kuti zikhale mbudget imene ikubwera ya 2026-27 kuti ipindulire Malawi. Ndathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ndithu ena mwa akuluakulu amene ndithu anabwera kunoko kuzapereka maganizo awo pa nkhani yokhudzana ndi mfundo zimene aganiza kuti zikuyenera kuti boma liganizire pa nkhani yokhudzana ndi mmene chuma cha dziko lino chikuyenera kuyendera kuchokera mchaka chino cha 2026 mpaka na 2027. Ndiye tikhalenso tikuchezanso ndi atsogoleri ena amene ndithu atithandizire kuti kodi nawonso mwambo umenewu auona bwanji pa nkhani yokhudzana ndi mmene zinthu zakhala zikuyendera tikayang'ana pa nkhani zimene zokhudzana ndi zokambirana zimenezi. Ndiye ndili ndi a Master Mfune omwe akuchokera ku Malawi School of Government. Ndiye sachoncho. Zikomo kwambiri. Ngati sukulu mungapereke maganizo otani pa zokambirana zimene zinaliko lero zomwe kwambiri ndikufuna kupeza maganizo oti akhali nawo mbali ya budget ya 2026-2027? Tamva mmene adalankhulira koyamba kuja nduna kuti president aziko iwo asindika ndithu kuti afuna kuti zinthu zisinthe, asiye pa chizungu timati legacy, kuti anthu azakumbukire kuti munthu uyu adakonza chuma chimene chinali kuyenda bwino panopa chuma chanamba kuetani kuyenda bwino. Ndino mfundo zitatu ziwiri zimene ndatengapo. Choyambirira iwo afuna kuti chuma chiyambe kuyenda bwino popangisa kuti anthu asamaononge chuma, zakatangale zisamapangike. Kwa nthawi zambiri maplani amakhala abwino koma chuma chija ena amachotsa nkuba nkuononga mosakhala bwino. Chachiwiri afuna kuti tipange chuma. Ndeno mfundo zimene zaperekeka apa zilipo zambiri zoti ngati boma lingazigwiritse ntchito chuma ichi chikhozoyamba kuyenda bwino. Chisanzo chimene chaperekedwa nchoti tisiye kumayitanisa zinthu zimene kumalawi kuno timapanga tokha. Nthawi zambiri timagula zinthu monga matomato ku Shoprite kuja timapanga konkuno. Ndino anthu apempha kuti bwanji boma liyike msonkho pa zinthu zomwe timayitana zakudya zosayenerera. Ndiponso zinthu zimene boma limaonongapo ndalama zina lisiye kumaononga ndalama kuti mwina chuma chathu chiyambe kuyenda bwino. Kumbali ya sukulu tsopano nanga sino ndi academician, mukuyembekezera zotani nkati mwa zokamba zimene chifukwa namva nduna nthawi ina kuli presentation yochokera ku University of Malawi anawabecheranso kuti kodi chilipo chomwe mungachite kuti muthe kukwanitsa kumazimira pano kamuzochitika mwina boma likufuna kupereka chithunzithunzi chotani kwa anthu amene mwinanso mabunga akhala kudalira kwambiri chuma kuchokera ku boma? Chisanzo masukulu awiri kunali mimu ndi Staff Development Institute zimene zasakanizidwa kuti zikhale Malawi School of Government. Kale lija
monga SDI staff development institute imatha kupanga ndalama zoziyimira pa zokha ndeno boma limangopereka kandalama kakang'ono chabe sikanaliso kokwanira kugulira madzi ndi zotheka koma timapanga zinthu mwamtambasale kuti boma ndi zaboma izi nzaboma izi ndipo pafunika kuti tisinthe maganizo tikhoza kukoza ziko ilili tikhoza kuyendesa kupanda chithandizo chochoka kunja koma vuto lake ndakuti maganizo athu a Malawi timaganiza moti nzaboma izi ndi timatayirira koma tikhoza nzotheka izi kuti chuma chiyambe kuyenda bwino kopandanso chithandizo chochoka kunja nzotheka. Tokoza kwambiri. Tokoza ndithu amene ndi Master Mfune amene ali mphunzitsi ku Malawi Government School of Government kuti fotokozeranso maganizo awo. Bambo Trinta ndaona apa nawonso anali mukati mwa akatswiri amene amayesa kupereka nawo mfundo ndamva iya za tipini ya ku entertainment uku kwenikweni mafuna fotokoza uthenga utani. Okay, tikakamba za imwachula za entertainment komano tikukamba za creative industry imene imanyamula tourism ya dziko and zimene ino Malawi ikuluza mu tourism mo chifukwa choti ino zinthu zina sizinakonzedwe chifukwa kuti tinazabwera ndi mfundo zimene tinazafotokoza zichi poti munayamba pa tipini tikuwuzani tipini ndi terminology ya anzathu aza misonkho the taxpayers identification number. Ku dziko la Malawi kunoko mukaona kuti ino kuli ma creators ambiri kwabadwa ana oti ino amapanga create ntchito zawo ntchito zimene zijazo zimenenga kuti ino mwina zinakuzika pa Facebook pena pa YouTube mukaona kuti ali ndi ma followers ambirimbiri kukakhala kumayiko kwina ndi ndalama zimenezo koma ndi dziko la Malawi lokhalino ndalama zake sizikutheka kubwera chifukwa chani dongosolo loyikika lotino ndalama anthu azitha kupanga sinabwere imene timayitchula monetization. Kuti anyamata akupanga ndalama akuno ku Malawi sakupangira kuno ngati munthu akupanga ndalama kudzera umene ndori wakapanga register ku Zambia kapena ku dziko kwina kunoko zimakanika zimene tikunena kuti ngati dziko silingakhale 21st century kumalephera kupanga zimenezo zimene tikunena kuti tikapanga dongosolo la chaka chino tionetsetse kuti tamalizisa mbali zimene chifukwa kumene koko ana azilipiridwa tu m'madola ndipo nkhani ya forex kunoko tikudandaula chifukwa kuti ife tikulephera kupanga zinthu molondola. TPI ni yathu ya ku Malawi kunoko kudzera ku MRA kuti akayipanga umene imakanidwa ambiri apanga register kudzera ku SARS ya ku South Africa kapena ku Zambia kwina ndi kwinawo ndi zimene tikunena kuti ino nthawi yakwana kuti dongosolo tilipange ndeno kulipanga kwake ndimene tikunena kuti ino ministry yathu ya finance ilumikizane bwinobwino ndi ministry ya information komanso MRA tikonze dongosolo labwino kuti ino anthu amene azaluso ndi zonse zimene zikuchitika tione kuti ino pamathero akupindula komanso chachikulu choti mudziwe choti tukamba pakali panopo za chuma chimene chili mu tourism aino aka tourism ndi amalawi aino ake kumudzi komano mukaona kuti ino sitinakonze dongosolo loyika kuti ino tourism ioneke kuti ino chinthu chimodzi chopangira ndalama mukudziwa chaka chatha tinapanga lamulo ngati dziko la NAHEC bill imene ndi law president iso anasayinira pakali pano kuti kwene kukhala ndi arts council ija kuti ino onsewa amwatsi akopanga zinthuzo akhale ndi kuthekera kuti pamathero athe kupanga chuma kudzera muluso lawo komanso tithe kutsegula tourism kumudzi makacho villages akhalepo andi akakhalapo amene ajamukaona kuti munthu wakumudziso titsegulira ntchito kumalawi kunoko kuli ntchito zimene zimakhala idle zoposa 5 million imene ino nthawi ya creative ikangoti yafika zimakhala idle ndetu kuti ino tikakonza dongosolo ili mukaona kuti ino informal sector tiikonza kuti ino anthu aja athe kupanga register nkhani izi za misonkho chani mukaona kuti zaphweka tikangomalizisa bwinobwino tourism chifukwa kuli anthu ambiri amene ali okhudzidwa kuti ino athe kuyendesa chuma pamakomo awo osati zomwe kuti ino tipemphe pano kapena mwakuti masubsidies ambiri aja amene timapasa ndi anthu oti akhoza kupanga chuma chawo kudzera ku tourism zimene timakamba kwambiri kuti ino ziunikiridwe mu budget ya chaka chino kuti ino tikamapita utsogolo dziko la Malawi lisinthe. In fact, I was very much interested. I know we spoke about tourism and
initially you didn't touch much on creatives. We have content creators that are now mushrooming our digital spaces. And you have said they are failing to monetize their work, and that Malawi is losing out on that. Can you just expound on that and your suggestion to the minister as the meeting was progressing? Okay, yes. At first we talked about tourism, but tourism on its own, it's within the creative industry. Yes, we in Malawi, we have a problem for the youth to monetize their creations. We've seen a lot of youth currently being employed in IT. And that one, as a country, we haven't yet formalized so that their works can easily be monetized through either Facebook, YouTube, and all that thing. That's why you've seen a lot of them maybe getting registered elsewhere, not in Malawi. So what we are bringing in is a voice saying, let's regularize as fast as possible so that these youngsters can create wealth on their own. Many youngsters currently they don't have work, but their creations is work on their own. They can create. What we are supposed to now to do is to have a policy guidance where we are, as a country, have now TPI in which will be accepted and procedures which will be accepted worldwide. So that our creations, when we are talking about Malawi story, when we are talking about Malawi story, is accepted outside, and people should have interest to come. And the visitors through tourism were able to create a lot of dollars. When we are looking at the TPIN, what does that thing mean? It means already when these people are getting money from elsewhere, taxes will be flowing in and flowing in through hard currency. And we have to be serious as a country so that we do something through the creatives and we bail out Malawi of the problem which we have. I appreciate your time and I wish you well. Thank you very much. Thank you so much. And that's Mr. Tilinta there giving us his thoughts. And I'm seeing Madame Kungula, the CEO of the Bankers Association, who is going to also help us with her thoughts. There were quite a number of issues that came through, and surely, Madam, you had a presentation. What did it center much on? Actually, the presentation centered much on the financial inclusion because if we include people financially, then economically they also be in a better space. But we also looked at the implementation of the budget, that each and every year we do come and sit down, we talk about the budget, then sometimes we don't implement as we anticipated. So it was just for them to confirm to us to say that this budget will be for everybody, but it will also be implemented as structured. Anything to take home, particularly on the quick responses that you got from the minister, particularly getting your presentation? Yes, there are some thoughts that we need to take home. There was an issue of interest rates. But I should say that interest rates are not done by one person or one key stakeholder. There are so many variables that are put into the interest rate. We have seen that inflation has been above 30%, so interest rates cannot be below 30%. They cannot be below the inflation rate, otherwise there won't be any impact in the banking industry. And finally, I think there was some sort of a warning shot from the minister or a caution to banks, particularly on the minister's concerns about some money transferring, agents that are believed to be involved in money laundering and siphoning of funds. What is the Bankers Association doing about some of these claims or allegations or suspicions? I'm happy that the minister said that he has some pointers and he will come to the banking sector just to talk, to have a bilateral dialogues with the bank. I should say that as banks, they cannot conduct themselves in this practice because they are highly regulated.
but still you can have one or two bad apples within the institutions. So we are happy that if they have the information, let them come out and deal with this matter right there and then. Chabwino, pomalizira penipeni anakubetcherani lwanduna apa kuti iyayi kangati ena akupanga kwambirembere ndi mabanki musakhala nawo mbali yolola kuti anthu azizembetsa ndalama ndi zina zotero muyankha motani? Mabanki siololedwa kupanga zozembayitsa ndalama kapena kupanga china chilichonse chimene sichili choleredwa m'malamulo, ndipo mabanki satero ndithu. Koma sizilephera unaona kuti pali anthu ena amene amagwira ntchito mwina ma institutions osiyanasiyana amene amatha kutero, komanso ndili okondwa kunena kuti anduna ananena kuti ali nayo information yonena kuti athane ndi anthu otero, ndi ife tili ochilandira chiganizo chimenecho kuti ngati anthu akwadziwa tiyena athane, boma lithane nawo. Takuza kwambiri mama zikomo. So very shortly we'll be talking to the Minister of Finance just to give us his thoughts. Honorable Minister, congratulations for the successful conduct of the 3 pre-budget consultative meetings with the final one today. Yeah. First of all, your impression, overall impression of the inputs that you have gotten from these meetings. I want to say that I'm very happy with the outcome of all the meetings that I've had from Zuzu, Lilongwe, and even here in Blantyre. Very productive meeting, very good inputs. That obviously some of them will factor in the budget. So I'm happy. So in a nutshell, we are happy with the progress so far, and also the meeting that we had in Blantyre. Looking at most of the issues that you have raised, you have given hope to Malawians that indications are there that while tough measures are being undertaken, but there is hope that is being signaled. Can you just elaborate on that? Yeah, I want to assure Malawians that our President, Professor Peter Mutharika, is determined to address the challenge that we have. He knows exactly what to do. But for this to happen, for the economy to be restored, it requires support of each and every Malawian to support. The decision that we are making, that the President is making now, are not out of bad intentions or ill will. The intention is to make sure that this economy is restored, so that at the end of the day, every Malawian, whether he's in town, whether it's in the village, whether he's doing business, not doing business, he should be happy that now the economy is doing well. I'm pleased at this point, at this juncture, that people seem to be happy because they have seen the maize prices are coming down. Some people are doubting that it will not happen. I want to assure them that it will happen. And I also encourage those that have maize, let them sell that maize now. And also people are worried that maybe even the prices because the fertilizers are high. I want to also assure that as government will be determined to show that the prices of all commodities, including fertilizers, including inputs, those will come down. Because you cannot only reduce the output without also reducing the inputs. I want to assure Malawians that's what we want, because I still believe that when you have foreign exchange in the banks, I will guarantee you the fertilizer will come down, because people will be importing using the official rate, not the parallel rate, and people will be making money. So, what's the status like of the current reserves when you look at exchange reserves? What's the status like, and how soon should we expect massive change? Now, what I would want to say and to tell Malawians that our reserves are improving. As we speak now, we have seen inflows that are coming in. We have done that by using different ways. There were some that had exported tea, soya, pigeon peas, even tobacco. The process have not come. So we have checked with the Malawi Revenue Authority. We have looked at the CDON forms that they signed. And we know who has exported, but the processes are not coming. So we are targeting those. We need the foreign exchange to come back. We need to make sure that that comes back. We're also curtailing on now the expenditures on foreign exchange, like travel. You have seen we have cut on travel, and that also we are cutting on foreign exchange. We have also cut on the importation of high-value items like vehicles. That also is affecting, actually in a good way, it's affecting our foreign exchange position. So I want to assure Malawians that this exchange rate that people are worried about, I think is going to improve. As we speak now, I'm told that
the parallel rate now, it has moved from 4,500 to about 3.6, and I'm told it's continuing. And I'm also told that the Malawi kwacha against the Metcash in Mozambique, and also against the kwacha in Zambia, and also the Kenyan shilling, I'm told it's now improving. Malawi currency is becoming stronger and stronger, and that will continue. Now, you also fired a warning shot to banks not to be facilitators of money laundering. You mentioned about money transfer, agents and the like. Just explain how worrisome is the situation. No, I want to say that I think one of the reasons why we're in this situation where we don't have forex, because some players in the market are externalizing foreign exchange illegally. We are aware of individuals, we are aware of the business people, we are aware of banks, we are also aware of what we call money transfer operators, like Paisa, Mama Money, and others that are transferring money illegally. So I want to warn them that shortly we'll catch them. Shortly, the long arm of the law will catch up with them, because as we speak now, the authorities are on the ground. The relevant institutions are on the ground to make sure that that should stop and make sure that way. Mwina nduna mwamalizatu kuangula kumva maganizo yochokera kwa anthu ndi chithunzi chodani chimene tsopano mukuchitenga pamene mukakhala pansi ndi kukaphika budget ya 2026-2027? Inetu ndi wosangalala kwambiri kuti meeting yathu yomwe tinali nawo kuno ku Blantyre inali meeting yabwino. Kuli ndithu maganizo abwino amene atipasa, amene ena tikakhala pansi tiwaunikire, ena akalowa budget imene kubwerayi, ena achazikira azabwera pachisogolo. Koma ngati ineyo nduna amene tinakonza dongosolo loti tikhale consultation, ndingathe kunena kuti ni meeting yabwino. Zomwe timafuna tazilandira kwasakuti tikakhale pansi tiziphike kuti kodi ndiziti zimene tingathe kutenga, zimene tingatheke. So ma meeting athu ayenda bwino kwambiri. Nkhokwe zathu za ndalama zakunja pano zili pa mulingo otani, komanso anthu ayembekezere kusintha kogwirika kwenikweni mwina nthawi yake iti? Ndasimikizira Malawi kuti zinthu zikuyenda bwino. Nkhani ya foreign exchange panopa ndingathe kunena kuti panopa ndithu tili ndi foreign exchange imene ikubwera. Izi zikubwera pa zifukwa zingapo. Taona kuti panali makampani ena amene anapanga export, kandi tea, kandi sugar, anapanga export ka pigeon peas kapena ndolo, soya, ndamasizi mabwera. Ndiye takhala pansi taunika ku MRA amene anasaina onse amasaina ma CD1 forms. Onse amene sanabwerese ndalama zawo tikuti ndalama zawo zimene zibwere. Fala mulo lilipo kuti ngati watumiza zinthu kunja ndalama zozina kubwera within 90 days. Ndiye feoti onse ndalama zimene zibwere. Komanso foreign exchange yathu ikukanga ndikupanga improve for joti tapanga kwambiri cut expenditure kunkhani ya foreign exchange. Chifukwa cha amene ananena president kuja kuti maulendo akunja achepe, ndikuti so tachepesa kugwisa ntchito kwa foreign exchange. Komanso atakamba pompaja nkhani yoti tisamaita niso zinthu ngati magali moto taimisa zambiri mati high value materials tibezo tazimisa zimene zatithandiza kuti foreign exchange itani ku reserve bank ma reserve satu akhale abwinobwino. So ndasimikizire Malawi kuti chuma chathu chiyamba kuyenda bwino, foreign exchange yamba kubwera, komanso kuti kwacha yathu simagwaso ya ikhala ndithu ikupanga improve. Ndamva kuti amene amapita ku Zambia kwacha ya ku Zambia ikozeka kuti yathu panopa yamba kubwera ni mphamvu. Amene amapita ku Mozambique Metcash ifeso kwacha yathu yabukhala mphamvu. Zimene zipitilira fati kufuna kuti zimene zichitike kuti tikhale ndi ndalama zakunja zochuluka. Pomalizira penepene nduna munakamba nkhani yokhudzana ndi mabanki kuti asakhale nawo gawo lotengeramo ndalama kumatulutsa kunja kwa dziko lino. Mungatifotokozere kuti dandolo limene likubwera pa nkhani zotani? Mwina mwachita bwino mandifusafusa chifukwa taona tamva anditikuziwa kuti pali anthu komanso anthu a business komanso mabanki komanso ma organization timati money transfer operators amene akutulutsa ndalama kunja. Ndifuna ndiwachenjeze pano kuti
Madepartment osiyana-siyana boma tikuna panopa ali akugwira ntchito panopa kuti anthu amene wagwire kuti zimene zithe. Panopa tilibe ndalama zakunja chifukwa pa anthu ena ake akupanga chinyengo kumati kusanda makunja. Mfano wasichenjeze pano kuti posera pompano malamulo agwira ntchito. Tathokoza kwambiri Anduna. Amene ndithu ndi Anduna zachuma kumaliza komanso kukwangula nkhani yokhudzana ndi mkumano umene unali kuno kumene kunali kumva maganizo kuchokera ku magulu osiyana-siyana kuti kodi ndi zinthu ziti zimene wakuyembekezera kuti zikhale nawo mu ndondomeko ya zachuma ya 2026 mpaka na 2027. Ndiyetu ineyo ndithokoze kwa onse amene ndithu anatenga nawo gawo mu ntchito yomwe yagwirika kunoko komanso kwa nonse amene ndithu mumatsatira zonse zomwe zakhala zikuchitika kuchokera kunoko ku Mount Soch Hotel malo mwa timu imene iyi ineyo ndikufunirani zabwino zonse. Bye bye. January is a special day in Malawi's history. We remember and honor a man who led and defended the freedom of this country, a man who took his first vow of pain for our freedom, John Nkologo Chilembwe, a Malawian Baptist minister, educator, and anti-colonial revolutionary who led an uprising against colonial rule in Nyasaland, Malawi in 1915. He fought for African rights with self-determination. Let's celebrate our national hero. Let's honor our martyr. He will always be revered in Malawi. Remembering